Sangrong sal horo sakni rituku baino kotok sorai thwikha bisi 27 umorni khoroksa sikla, mung Tapas Chakraborty, patimung Dharmanagar thanani Dewanpasa amchaini koktwma. Sangrong sal horo sakni rituku baino Dharmanagar Dewanpasa amchaini khoroksa painter kotok soroi thwimani patimungo uanama tei kwmangma chalaikha amchaini joto tongkosong lukurok. Thwinai siklani mung Tapas Chakraborty, omor bisi 27. Sangrong sal hordi boro nok ganani kaisa buphango khachijak khe mankha bini mang kwthwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Dharmanagar thanani police. Phiyaba tamoni bagwi thwinani nangkha a sikla, obono twiwi mungsa siya nokni borokrok. ये तपस चक्रवर्ती जी की सुसाइड हुई है, तो अभी हमें इन्फॉर्मेशन मिलते ही हम यहाँ पे आए हैं। अभी हम प्रिलिमिनरी इंक्वायरी करवा रहे हैं कि क्या इनके साथ कुछ इशू था, मेंटली प्रॉब्लम थी। उनके भाई से हमने बात करी है। अभी हम जो भी एविडेंसेस होंगे वो लेंगे और उस पर इंक्वायरी करके ही हम, घटना इनके घर के सामने हुआ है। कहाँ है सर? कौन सी जगह बात है? वेस्ट देवानपुरा। हाँ, वेस्ट देवानपुरा। कुछ क्या मालूम चला सर, किस लिए ये घटना घटी है? अभी तो हमने प्रिलिमिनरी इंक्वायरी इनके ब्रदर से ही पूछा है। हाँ, हाँ। और उससे भी इनके ब्रदर को भी ज़्यादा पता नहीं है। मिस्त्री का काम करते थे। हाँ, हाँ। और मिस्त्री का काम करते हुए ये यही बता रहे हैं कि सुबह जाते थे और रात में आते थे। कोई प्रॉब्लम उन्होंने अभी तक कुछ भी बताई नहीं है। तो अभी हम थोड़े एविडेंसेस कलेक्ट करेंगे और देखेंगे क्या इशू रहा है इनके। Phiyaba salbrumno phone bai khe sabo bai jani kok samani koktwma o sikla. Hakhe hamjakmani bwrwini bagwi de kotok sorowi thwikha Tapas Chakraborty mungwi o borok, obono twiwi chaitugwi naitugwi tongo tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.